Tot zover heeft God ons gebracht en daarna is het onszelf dan. Wat soest ien meijaan wolle? No ja, je sizze altyd sport mei plezier, mar ja, achterôf besjoen is dat natuerlik wol sa. Durf te dromen. Moat gewoan dwaan gean. En dan makket it net út wat foar sport je dogge, dan swimmen of drave of keatsen of fuotbal of roeien is. En het mooie vind ik als van ons als Friese zijnde, wij zijn heel nuchter. Hardwerkend, je weet wat je aan je hebt. En die Westerlingen, die hebben ook iets namelijk moois. Die hebben iets van, joh, ik ga het wat doen. Durf te dromen. Ja, dat komt ook helemaal goed. Ja. En geniet er ook echt bewust van, want voor je het weet dan sta je hier. En dan neem je afscheid alweer. Nou ja, dat jout ek niks as in kear sels wat útfine moatst. Dêr wurdst net minder fan, no? Nee, mar jou noait op. Vecht erfoar. Durf gewoon te zeggen, dat zou ik graag willen. We mogen sporten, we kunnen sporten. Dus ja, geniet er gewoon van. En door dat in je hoofd te hebben, ja, plant je eigenlijk een zaadje. Nou ja, en dan moet je het elke keer water geven, licht geven. En door hard te werken en door wedstrijden te spelen, door veel te trainen, door beter te worden. En dan uiteindelijk, ja, dan word je wereldkampioen bij de acht. Tot zover heeft God ons gebracht en daarna is het onszelf dan. Je hellet der ek in hiel soad freugde út en dat krije je derfoar werom. En dat is tink ik wol it aldermoaiste. Ien grut avontoer yn it partoer, hear ik wol wer. No, No. dankewol.